Wel, mi nes I addo chi ar ddechrau'r rhaglen y byddech chi'n cael gweld tudalen 15 am y tro cyntaf ar y we fyd eang pnawn yma. Hynny mewn munud, ond dwi eisiau chi cwrdd nawr ac un o syrffwyr y net. Gwyneb cyfarwydd hefyd i ni gyd o Steddfod yr Urdd, lle ddyn fysi gyda'r disgydawn ffotograffiaeth, Keith Morris. Siwmae ni? Iawn, diolch. Croeso nôl i ti net 5. Ond ni'n gwybod bod ti'n neti. O, nhw glei. Ers pryd? Ers 6 mis bellach nawr. Ie, ti defnyddio fe wedyn? Chwilio am gwybod y ffotograffiaeth trwy'r byd i ddw. Wel, reit, i ni wedi recordio tudalennau nawr o'r uwch draffordd gwybodaeth, felly yn gen i olwg bellach ar y tudalennau yma nawr ar y sgrin fan hyn. Mae fe'n dod lan, ma ni, reit te. Be sy'n digwydd nawr, so beth yw'r cyntaf? Dyn ni'n logio mewn i'r cyfrifiadur, dyna ni. Ac yn treol ar ôl cysylltu, dyn ni'n mynd i'ch llwytho, bydd yn galw Netscape, sef yr rhaglen meddalwedd sydd yn rhoi y holl lluniau a tecstyn dyma ni, Netscape cael ei llwytho. Nawr ni'n chwilio am enghreifftiau o adnoddau ar gyfer plant, gofyn am gwybodaeth ar Kids Space fan hyn. So tudalen arbennig o blant. Dwi'n mynegau nawr o beth sydd ar gael i blant. Lliwgar iawn. Dyna'n lliwgar graffig iawn. A nawr trwy edrych ar y llun yma, trwy dewis pa rhan o'r llun ni eisiau cael gwybodaeth yna ni. So dwi'n clicio ar y daflun yna, dwi'n cael manylion am yr oriel sy'n rhoi enghreifftiau o darluniau mae plant wedi'i gwneud eu hunain. O reit, maen nhw'n rhoi trein mewn i hunain. Maen nhw'n sganio nhw mewn i'r cyfrifiadur a wedyn rhoi nhw ar tudalennau'r we. Faint amser bydd hynny'n gymryd? Dim lot. 3 munud yna gyd. Mae plant wedi bod yn tam chwarae dy'r cyfrifiadur trwy dydd. So ni'n edrych lawr nawr trwy rhai o'r enwau yma a dewis edrych ar gwaith gan Alice Bowen sy'n byw yn Rhydychen, os dwi'n darllen yn iawn. Mae hi. So ni'n clicio ar y tudalen hi, dyma'n tudalen catref hi. Iawn. A ni'n cael llun ohoni hi. Llun eich iawn, Alice Mary Bowen. A ni'n rhywfaint o'i hanes hi. A ni, ond mae thadi wrth i bod. Yn chwarae ar yr internet. Mae o ti'n talu'r biliau ffôn, mae'n rhaid bod o'i fod. Ac mi oedd, i Thatci, i hen Thatci, yn gant. Gant mwy god. Yn mis Chwefror, greg. Llonggwerchiadau? Ie wir, mae beth am tudalennau yng Nghymru wedyn? Wel, mae yna nifer fawr ar gael yn barod. So, mae'n modd, ddys gofyn yr un fath o cwestiwn i'r search engine, gofyn am beth ar gael i Gymru. Mae'n tudalen gwe a we. Gwe a we. Oce, mae hwnna'n rhaid o mynegau wedyn o beth arall sydd ar gael. Clicio ar tudalen curiad, sef y cylchgrawn tudanol ar Senior Rock Cymraeg yng Nghymru. Mae'n nifer fawr o gwybodaeth am grwpiau, cwmnïau, gati. Beth am i clicio ar y siart. Mae hwnna'n rhoi wedyn yr ugen uchaf wythnos diwetha. Siart Gord, mae'n dom i gyd. Unrhyw un. Rhywun o America, Australia? Australia, New Zealand, lle bynnag. Cael gwybodaeth up to the minute am Senior Rock yng Nghymru. Gret. A beth am ni chwilio am wahanol cwmnïau? Ie wir, i ni agasau at i ddalen i'r 5 bren. Andan. Reit. Clicio fanna. Gweld cwmnïau, labelau, sign, angst, flash. Rhaglenni teledu ma ni. A dyma 15. O, ma ni, croeso dudalen catra 15 ar y we fyd eang, mae'n gaino'r gamon. Nia. Gret, ac hefyd, mae yna logo yna ni, Clwb 15. Sut ti'n muno ar clwb? So all pobl yn America nawr ymuno â chi ar 15, so gweld beth sydd yn hyn. Mae mor gyffroes. 15. A'n gweud yr hanes, pryd mae'n cael ei darlledu, enw'r cwmni, dim y goch ag ati chi ffôn. Bydd ffôn, cyfeiriad, e-mail, so modd i gysylltu trwy e-bost a chi. Felly, unrhyw un mas hwnna, so chi mae'n cysylltu fan ni, ewch mewn i'r uwch draffordd gwybodaeth yma. Keith, diolch yn fawr iawn. Croeso. Llen fi mlaen drwy'r dydd, ond mi gewn ni farn eraill yn nes ymlaen ar yr internet. Diolch i ti. Mae'n hapus i fod yma. Diolch yn fawr.